Salvete plurimum. Hodie cogitabam rationes in schola, commodo operatur gloria et propudium, si volumus loqui magnis verbis scilicet, quae etiam licet nos dicere minora verba et idem significare, sed sum homo deditus magnis sensibus ergo cogitabam propudium et gloriam. Propudium est verecundia lapis offensionis, possumus dicere, si homo est praesertim malus inter multos exempli gratia, ille est lapis offensionis, est propudium, etiam possumus dicere immo esse hominem gloriosum, in quo omnes gloriantur. Quomodo operatur in schola, quomodo operatur apud magistros et discipulos, hoc modo operatur. Si discipuli boni sunt, gloria est discipulorum. Si discipuli mali sunt, propudium est magistri. Finis rei, estita, praesertim estita, apud plerosque estita. Scilicet apud magistros immo, magister qui habet deformationem professionalem, ergo intelligit, isti sunt tam callidi et boni et seduli, quia magister etiam bonus est, vel magistra. Quia non est multum de calliditate, de catonitate, non est quia sunt cerebrones omnes, non est de intellectu, sed est de eruditione. Ergo iure, etiam dicendum est hoc, est propudium magistri, si discipuli omnes sunt pessimi. Quid si unus discipulus male habet apud multos discipulos qui optime habent, cogitabam illo casu propudium est duplum. Cui et cuius est propudium, si vultis potestis mihi respondere, quia habeo consilium, sed non sum certus. In proximum.